veste en peau de serpent, yeux d'Indien, cheveux luisants. Il se déplace dans l'air, des insectes dérangés du Nil. Tu te pavanes dans la douceur de l'été. Nous regardons pourrir ton fusil nerveux, tes terres sauvages, ton vide grouillant. De pâles forêts à l'orée de la lumière déclinent. Encore de tes miracles. Encore de tes armes magiques. Herbe amère dans des pâturages malades. Tristesse animale et sur le divan alangui. Ouvrir grand les rideaux de fer. Le soleil élaboré jette poussière, couteau, voix, appel de la nature sauvage, appel de la fièvre. Recevoir les rêves érotiques d'un roi aztèque. Les berges hautes, envahies par les herbes. Le danger du ver, chaud et riche. Déverrouiller les canaux. Venger la détresse de notre chère petite sœur. Nous veux-tu, nous veux-tu, tel que nous sommes. Nous adores-tu. Tu reviendras. Voudras-tu jouer avec nous? Chuter. D'étranges dieux arrivent vite, avec des airs d'ennemis. Leurs chemises douces comme des étoffes mêlées de cheveux. Le long de leurs bras, des ornements cachent leurs veines. Plus bleu que le sang, et feignent de vous souhaiter la bienvenue. Les yeux tendres de lézard se rencontrent, et leurs doux cris d'insectes éructent une peur nouvelle, où règnent toutes les peurs. Le froissement du sexe contre leur peau, les sons étouffés par le vent, ton empreinte sur la terre maudite. Blessure, serre, flèche. Fugacité des jambes qui plongent près des femmes tranquilles. L'obéissance étrange du peuple des marais.
fabuleuse à piller. Balai léthargique du saccage. Les garçons courent, les filles crient, tombent. Des fils de fer meurtriers crépitent et dansent dans des mares de sang de mer, l'air épaissi par la fumée. Femme lézard aux yeux d'insectes, à l'air surpris. Chaude fille du silence. Venin. Tourne le dos dans un glissement de sagesse plaintive. Les yeux aveugles. Ne cligne pas. Derrière les murs s'élèvent de nouvelles histoires. Et s'éveille grognante et brillante l'aube étrange des rêves. Les chiens couchés dorment, le loup hurle. Une créature survit à la guerre. Une forêt, un foisonnement de mots. Rivière étranglée. Le serpent, le lézard, l'œil de l'insecte. L'obéissance verte du chasseur. Vite, le temps brut. Servant célérité, sommeil, découpant des forêts tièdes. Entrons impuissants. Maintenant, la vallée, maintenant, les cheveux de miel. Poignardons les yeux, élargissons les cieux. Derrière la boîte crânienne, fin fugitif de la chasse, enlacer la poitrine déchirée, gonflée, la gorge rougie. Les chiens se rengorgent. Ramène-la à la maison. Rapporte le corps de notre sœur. Jusqu'au bateau. La parade tranquille a maintenant commencé sur Sunset Boulevard. Les voitures pétaradant dans le canyon. C'est le lieu et l'heure. Les voitures grondent. T'as une super caisse. Les moteurs de ces monstres, le ronronnement de leurs paroles. Le plaisir. La nuit. Le plaisir,
d'entendre leur voix tendre à nouveau, 2 ans après. La tranquille procession va bientôt commencer. Les étangs frais sur les terres lasses sombrent maintenant dans la sérénité du soir. Le nuage s'effiloche et meurt. Le soleil, crâne orange, chuchote, devient une île. La lumière a changé. Nous étions conscients jusqu'aux genoux dans l'air frémissant, tandis que les bateaux se mouvaient, les trains dans leur sillage. Maladie des gencives, à nouveau dans les camps. Chez elle, nous avons besoin d'un témoin pour la tuerie. Les artistes de l'enfer installèrent leurs chevalets dans les parcs, paysages de désolation, où les citoyens éprouvent un plaisir angoissé. Ils sont la proie de bandes de jeunes sauvages. Je ne peux croire ce qui arrive. Je ne peux croire que tous ces gens se reniflent et battent en retraite, tout sourire. Le poil dressé, grondant ici, dans le vent massacré. Je suis un tueur de fantômes, témoignant à tous ma bienheureuse sentence. C'en est terminé. De plaisir, la mort de toute joie est advenue. Oseriez-vous nier ma puissance, ma bonté ou ma clémence? Essayez seulement, vous serez pétrifiés comme les autres. La santé. Et même pour de l'argent, je ne vous donnerai pas une minute de mon temps. Enfant fantôme, ici-bas, dans le monde effrayant. Connaissez-vous le chaud progrès sous les étoiles? Savez-vous que nous existons? Avez-vous oublié les clés du royaume? Êtes-vous déjà né? Êtes-vous vivant?
Réinventons les dieux et tous les mythes d'autrefois. Célébrons les symboles des forêts profondes et anciennes. Avez-vous oublié les leçons des guerres antiques? Nous avons besoin de grandes copulations dorées. Les pères gloussent dans les arbres de la forêt. Notre mère est morte dans la mer. Savez-vous que nous sommes condamnés au massacre par de placides admiraux? Que les généraux lents et bedonnants deviennent obscènes avec le sang des jeunes? Savez-vous que nous sommes gouvernés par la télé? La lune est une bête au sang sec. Des groupes de guerriers roulent des joints et amassent de l'argent dans le bâtiment voisin pour faire la guerre à d'innocents bergers qui se meurent. Pour jouer le rôle du prince du Danemark. J'espère que tu es parti en souriant comme un enfant dans
pour le tranquille vestige d'un rêve. L'homme ange se disputant avec les serpents, ses paumes et ses doigts, a finalement réclamé cette âme charitable. Et musqué. Tu étais le soleil blanchi pour l'après-midi de télé. Crapaud cornu, rebelle d'une tache jaune. Regarde maintenant où cela t'a mené. Au paradis de la viande avec les cannibales. Et les juifs. Le jardinier a trouvé le corps rampant, flottant, ravi et raide. Quelle est cette matière verdâtre dont tu es fait? Empestera-t-il quand on l'emportera au ciel, dans les antichambres de la musique? Aucune chance. Requiem pour un dur. Ce sourire, ce regard porcin de satyre a fait un grand saut vers le terreau. Les voitures bleues, je peux me rendre invisible ou petit. Je peux devenir gigantesque et atteindre des sommets. Je peux changer le cours de la nature. Où le temps
Je peux invoquer les morts. Je peux percevoir les événements d'autres mondes au très fond de mon esprit. Ou dans l'esprit d'autrui. Ouais. Pensez dans le temps.
et hors des saisons. L'autostoppeur attend au bord de la route, le pouce levé dans le calme calcul de la raison. Pourquoi mon esprit tourne-t-il en boucle autour de toi? Pourquoi les planètes se demandent-elles ce que cela ferait d'être toi? Et tes douces promesses n'étaient que des mots, des oiseaux, au vol infini. Où sont mes rêveurs? Aujourd'hui et ce soir, où sont mes danseurs, bondissant follement, tournoyant et criant? Où sont mes femmes, rêvant paisiblement comme des anges, sur le porche sombre d'un ranch de velours? Danse, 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 danse. Cette année-là, nous avons eu un puissant influx d'énergie. J'aime bien en anglais, parce qu'en anglais ils disent a visitation of energy. Je suis descendu à la plage pour vivre. Le soleil baignait les jours et les nuits. Là où j'étais étendu sur le toit, la lune s'est muée en un visage de femme. Et j'ai découvert l'esprit de la musique. La divinité des jours
première chose que tu vois, la divinité des jours. Un arbre calciné, tel un immense oiseau primitif. Une feuille sèche et amère. Des histoires crépitantes, chaleureuses à leur manière. Les dieux des trottoirs feront l'affaire. La forêt du coin, le musée, vie des déserts, la mesa et le monument gravide de la montagne, surplombant le kiosque. Annonça toutes les personnes qui n'ont pas de place assise attendront le prochain spectacle. Nous entrâmes au fil indienne d'un pas traînant dans le hall. L'auditorium était vaste et silencieux. Pendant que nous prenions place et que la salle s'obscurcissait, la voix continua. Le programme de ce soir n'est pas nouveau. Vous avez vu ce divertissement du début à la fin. Vous avez assisté à votre naissance, votre vie. Votre mort. Vous vous rappelez sans doute tout le reste. Et étiez-vous dans un monde intéressant quand vous êtes mort? Assez bien pour en tirer un film? Un ricanement de fer frappa nos esprits comme un coup de poing. Je me tire d'ici. Où vas-tu? De l'autre côté du matin. S'il te plaît, ne chasse pas des nuages, pagode. Son con l'agrippa comme une main chaleureuse et amicale. Tout ira bien. Tous nos amis sont là. Quand pourrais-je les rencontrer? Après avoir mangé, je n'ai pas faim. Oh, on voulait dire frapper. Ruisseau argent, cris argenté, impossible concentration, impossible concentration. Voilà les comédiens, regardez-les sourire, regardez-les danser, regardez leurs gestes, quel aplomb. S'adresser à tous.
dissimulée, mots rapides, mots semblables à des bâtons de marche. Plantez-les, ils croîtront. Guettez leurs signes de faiblesse. Je serai toujours un homme de mots, plus qu'un homme oiseau. Je traverse le salon de la panthère.
Nous, du camp pourpre. Nous, du vol des torrents et de l'heure de velours. Nous, de l'engeance du plaisir arabe. Nous, du dôme solaire et de la nuit. Donne-nous une cause en laquelle croire. Une nuit de luxure. Donne-nous foi en la nuit. Donne à la couleur de centaines de nuances un riche mandala pour toi. Maison, des oreillers en soie, une tête, la sagesse et un lit. Cet instant fugace avec nous et surtout avec Jim Morrison. Ce livre est sorti aux États-Unis et les éditions Masso l'ont sorti il n'y a pas longtemps en France. Et en fait, il y a ces textes connus, les trois recueils de poèmes qu'il a édité pendant sa vie, mais il écrivait beaucoup et quand il est mort à Paris, Pamela, sa copine, a récupéré tous ses carnets, notamment d'ailleurs des choses assez émouvantes comme les carnets de Paris où il décrit ses errances parisiennes un petit peu, il décrit le moment d'une manifestation qui est attaquée par les CRS. Ensuite, Pamela est morte, elle l'a donnée à son père, je crois. Ensuite, son père a communiqué à la sœur de Jim Morrison, et puis là, ils sont tous là, ces carnets. Finalement, parfois, c'est inégal, parce que c'est des notes comme ça, parfois, c'est très très beau. Il y a aussi toutes les paroles des chansons, mais elles sont en anglais. Et tout son œuvre poétique est uniquement en français. C'est vrai que je vis avec Jim Morrison depuis que j'ai 14 ou 15 ans. J'écoutais du punk, mais du coup, quand on écoutait du punk, on trouvait que tous les trucs des années 60, 70, c'était vraiment ringard. Il y avait une chanson de Starshooter que j'aimais beaucoup, où il traitait vraiment les Beatles de vieux ringards dépassés. Bon, sauf que maintenant, je continue à écouter les Beatles, j'écoute plus Starshooter. Mais les Doors, c'était une espèce de curiosité qui surnageait, peut-être le Velvet Underground aussi, bien sûr. C'était plus tendu, quoi, plus sombre. Et alors, moi qui m'identifiais déjà à Baudelaire et tout ça, d'un coup, Jim Morrison, c'est devenu un peu un frère, quoi, comme...
C'est pas très original parce que c'est arrivé à des centaines de milliers de personnes. Il y a beaucoup de frères. Mais quand même, sa voix, quoi, sa voix, moi, je me suis dit après, quelques années plus tard, quand j'ai commencé à chanter, je me suis dit, un jour, je chanterai comme Jim Morrison. Aussi détendu, aussi sensuel, aussi spirituel. Je suis pas arrivé encore, mais je m'en rapproche, quoi. C'est très important de lancer des étoiles très très loin dans le ciel. Parce qu'un jour, on y arrive, quoi qu'il arrive, quoi. Si l'étoile est très loin, on prend beaucoup de détours pour y arriver. On se perd en chemin, bien sûr. On échoue énormément. Mais on réussit aussi. Et un jour, on rejoint l'étoile, on n'est vraiment pas loin d'elle, quoi. Et moi, pour moi, Jim Morrison, c'était vraiment une étoile que j'ai projetée loin. J'ai dit, je vais te rejoindre, petite étoile, je vais faire un chemin, je vais cheminer vers toi, quoi. Donc, je lui suis quand même très reconnaissant à cet homme, quoi. Cet homme qui a produit en 5 ans 6 disques avec ses amis, des recueils de poèmes et qui est mort. Qui s'est littéralement, on peut dire, cramé, il s'est détruit lui-même. Et en même temps, il a créé des choses incroyables. Lui-même, il y a un petit bout d'interview dans le livre à la fin où il dit, si c'était à refaire, j'ai vécu là 5 ans incroyables, démentiels, j'ai appris tellement de choses, mais si c'était à refaire, je le referais pas. Si c'était à refaire, je choisirais d'être un artiste tranquille. Je trouve ça très touchant d'entendre ça de la bouche de Jim Morrison, quoi. Je choisirais d'être un artiste tranquille, calme, pas très connu. Mais bon, ça n'a pas été son destin. Et il s'est cramé, mais il a mis une étoile comme ça pour plein de gens, dont moi. Donc, quelquefois, quand je me balade au Père Lachaise, je vais voir mon père, je lui fais une petite prière, un petit contact, et puis l'autre jour, je suis aussi passé voir Jim. Bon, j'ai pu ramener que sa tête, hein, j'ai pas pu déterrer son corps, désolé. En tout cas, ce soir, Jim Morrison était accompagné de Robbie Krieger, de Raymond Zarek, de John Densmore. Et moi, j'ai vraiment l'immense plaisir d'être accompagné par un immense musicien, monsieur ce soir, Nicolas Repac. Ouais. La lumière, Martha. Et au son, Monsieur Williams. Et merci à Olivier et à la magnifique Maison de la Poésie. Si un jour j'écris un petit texte, on m'a demandé d'écrire un texte sur une bouteille de vin et la musique qui irait avec. Et j'ai écrit un texte sur Jim Morrison, comme quoi en fait il n'était pas mort, il était resté en France. Et il était devenu vigneron à cause de Dionysos. Il était heureux, il était vieux, c'était tout à fait probable cette histoire. S'il n'était pas mort d'une overdose à la con d'héroïne, parce que il y avait un affreux dealer qui avait ramené de l'héroïne très très pure, et il y a eu des dizaines de morts ces jours-là. De gens, en plus Jim Morrison qui prenait pas d'héroïne, on m'a pris une fois et ça l'a tué. Mais s'il n'avait pas fait ça, il serait peut-être mort en France et il serait peut-être dans la salle, en train d'écouter ses poèmes en français,
attention. Et je vous souhaite une très belle année 2022. Avec une merveilleuse élection poétique, magique et poétique. I was doing time in the universal mind. Tu m'entends une fois? I was doing time in the universal mind. I was feeling fine. I was turning key. I was setting people free. I was doing all right. Then you came along with a suitcase and a song. You turned my head around. Now I'm so alone, just looking for a home in every place I see. I'm the freedom man. I'm the freedom man. I'm the freedom man. That's how lucky I am. I was feeling fine. I was turning keys. I was setting people free. I was doing all right. Then you came along with a suitcase and a song. You turned my head around. Now I'm so alone, just looking for a home in every place I see. I'm the freedom man. I'm the freedom man. I'm the freedom man. That's how that's how lucky I am.